del Hijo y del Espíritu Santo. Amén. El Padre Eterno y Santo Tomás y las ánimas que acabamos de invocar, a las ánimas que acaban de mencionar en este alabado, a nombre de Santo Tomás Apóstol. Señor, estamos reunidos en este día, en esta noche, en esta mañana, en este santo altar, aquí en este hogar, en esta casa, en el cimiento de esta base, de esta flor, de esta armonía, de estas bellezas, de admirar a Dios nuestro Señor, principalmente al gran dador de la vida y a la Virgen María, que manifiesten por medio de Santo Tomás Apóstol en este hogar la vida, la luz, la caridad y también la esperanza, y por las necesidades de este hogar y por los que estamos aquí, divino Señor. En ti nos encomendamos, divino apóstol querido de Dios, que manifestaste la llaga de tu divino maestro con tu divina mano derecha. Concédenos bendiciones, alegría y paz en esta noche y el día de mañana, y cuando se termine, todo sea con amor a Dios, en veneración al apóstol Santo Tomás. Así te lo pedimos por Cristo nuestro Señor. Amén. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Vénganos en tu reino, hágase Señor tu divina voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día y perdona nuestras ofensas como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación, mas líbranos y guárdanos de todo mal. El Señor de la buena suerte, el Señor de la abundancia, el Señor de la caridad, el Señor del buen camino, el Señor de la luz y de la esperanza, nos ilumine al final de este año y estos días que faltan por terminarse el año. Y que el número 2 sea la justicia y también la justicia y también la verdad, y los ceros manifiesten nuestro ser, nuestro cuerpo y nuestro corazón. Y el número 7 que se aproxima en el próximo año sea para hablar y hacer aclaraciones buenas ante nuestro Señor Jesucristo antes de entregar su Espíritu al mano del Eterno Padre en las 7 palabras ante Jesucristo Redentor. Concédenos, oh piadosísimo Señor, que por tu muerte y sepultura manifiestes con alegría a la Virgen María al pie de la Santa Cruz. Dios te salve, Reina y Madre, Madre de misericordia, vida, dulzura y esperanza nuestra. Dios te salve, a ti amamos los desterrados hijos de Eva. A ti suspiramos gimiendo y llorando en este valle de lágrimas. Ea pues, Señora abogada nuestra, vuelve a nosotros esos tus ojos misericordiosos. Y después de este destierro, muéstranos a Jesús, fruto bendito de tu vientre, oh clemente, oh piadosa, oh dulce siempre Virgen María. Ruega por nosotros, Santa Madre de Dios, para que seamos dignos de alcanzar las divinas gracias y promesas de nuestro Señor Jesucristo. Amén. Que los que estamos aquí por nuestra patria, por nuestra nación y por todo el mundo entero, que el Señor y la Virgen de Guadalupe nos ilumine el próximo año, y al terminar este año también que nos ilumine y nos socorra y nos ayude a caminar por el camino de la danza. Así te lo pedimos, Virgen sin comparación, Madre del Verbo Divino. Danos tu bendición de noche y de día, y cuando el sol salga en mi cuerpo todavía esté dormido, mi corazón no deje de latir. Al abrir mis ojos vea un sol nuevo que sale en las montañas altas del mundo, para encontrarme con la bendición del Señor de la vida y de la Virgen María. Señor, danos tu bendición por misericordia y amor a Dios nuestro Señor Jesucristo. Pidamos a Dios a las ánimas benditas que acaban de mencionar, a las ánimas que fundaron la tradición en todas las tierras de este territorio, principalmente las de mi Madre Santísima Cruz de los Milagros, a las ánimas de nuestra Madre Virgen de Guadalupe en el Valle de Aná, las ánimas del Santuario del Señor de Chalma, que las ánimas de Nuestra Señora de los Remedios, las ánimas del Señor del Sacromonte, las ánimas del Señor de la Conquista en San Miguel de Allende, todas las ánimas que nos dejaron la devoción, por la gracia y la misericordia en el libro de la Virgen María, estén sus nombres, que así como estuvieron sus nombres en el mundo de los vivos en la tierra sagrada, y cuando se desprendieron de este mundo vayan a la presencia de Dios, que así como nos acordamos de sus fieles y puntos, ellos también se acuerden de vosotros ante la presencia del gran Tata Dios. Señor, dales el eterno descanso. Luzca para ellas la luz del perpetuo. La gloria de Dios que descansen. Así sea. Dios te salve María Santísima, templo, trono, sagrario de la Santísima Trinidad, Virgen concebida en la culpa original. Dios te salve, Reina y Madre, Madre de misericordia, vida, dulzura y esperanza nuestra. Dios te salve, a ti amamos los desterrados hijos de Eva. A ti suspiramos gimiendo y llorando en este valle de lágrimas. Ea pues, Señora abogada nuestra, vuelve a nosotros esos tus ojos misericordiosos,
y después de este destierro muéstranos a Jesús, fruto bendito de tu vientre, oh clemente, oh piadosa, oh dulce siempre Virgen María. Ruega por ellos y por nosotros, Santa Madre de Dios, para que seamos dignas de alcanzar las divinas gracias y promesas de nuestro Señor Jesucristo. Amén. De las almas de nuestros tatarabuelos, abuelos, bisabuelos, padres, amigos y bienhechores que han salido de este mundo a la gracia del Señor, que descansen en paz. Así sea. Señor, dales el eterno descanso. Que luzca para ellos la luz perpetua. La misericordia de Dios, que descansen en paz. Así sea. En ti nos encomendamos, Virgen María Santísima, Reina del Cielo y de la Tierra. Concede a las almas luz, descanso, plenitud, gracia y felicidad eterna. Dales amor y tranquilidad y paz en la eternidad, Señor Jesús. Virgen del Carmel, Virgen del Escapulario, Virgen de la Merced, Virgen de la Luz, Virgen de la Esperanza, Virgen de la Soledad, Señor de la Sepultura, lleva las ánimas si alguna anda por otro lado tu rumbo que no haya descansado luz, ni ha mirado tu divina misericordia ante tu divina presencia. Rescátalas con el velo de la Virgen María y aplícales la luz del Espíritu Santo, para que las ánimas que nadie se acuerda de ellas por la gloria de Dios nuestro Señor. Señor San Elías y San Patricio, y mi Padre mío Señor San Caralampio, y mi Padre mío Señor San Abraham de España, tenga la luz y la misericordia. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita eres tú entre todas las mujeres y bendito el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega, Señora, por ellos y por nosotros los pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Señor, dales el eterno descanso. Y luzca para ellos la luz perpetua. Que descansen en paz. Así sea. Que descansen en paz. Así sea. Hablemos con alegría, Señor. Hablemos con alegría, Señor. Para tocar la puerta y la casa del Señor, para tocar la puerta y la casa del Señor, para alegrar mi mente y también mi corazón, para alegrar mi mente y también mi corazón. Hablemos con alegría, Señor. Hablemos con alegría, Señor, para tocar la puerta y la casa del Señor. Para tocar la puerta y la casa del Señor. Para alegrar mi mente y también mi corazón. Para alegrar mi mente y también mi corazón. Sagrado corazón de María, en ti confiamos. Que la bendición del Señor Santo Tomás esté con vosotros. Ahora y siempre. La bendición de nuestro Señor Jesucristo en el árbol de la cruz esté con nosotros. Ahora y siempre. La bendición de las ánimas benditas estén con nosotros. Ahora y siempre. La luz y la bendición y la caridad de la Santa Cruz de los Milagros de Querétaro esté con nosotros. Ahora y siempre. La luz y la iluminación del apóstol Señor Santiago de Querétaro esté con nosotros. Ahora y siempre. La bendición de Santa María del pueblito de Querétaro esté con nosotros. Ahora y siempre. Y la iluminación, la caridad y la esperanza de Nuestra Señora de los Dolores de Querétaro esté con nosotros. Ahora y siempre. La luz y la bendición del Señor del Buen Camino de Santiago de Tuxpan, Michoacán, esté con nosotros. Ahora y siempre. La bendición del Santo Cristo Milagroso Crucificado, el Señor General, Señor de la Conquista de San Miguel de Allende, esté con nosotros. Ahora y siempre. Recibamos la bendición de las ánimas y de todos los santos para que nos acompañen al término de este año. Y el próximo año Dios nos dé la voluntad de entrar y de salir con bien. Y si no, Señor, haga tu divina voluntad de nosotros, tus hijos, con la bendición de Dios Padre, Dios Hijo, Dios el Espíritu Santo, manifiesta en nuestro cuerpo y en nuestro hogar. Él es Dios. Él es Dios. Él es Dios.